Oh, oh. Tama na mo! Tama na! I think for Nickelodeon. Oh my god. Parehara man, ay, basta parehara color. Hala, nagbunot ka Oh, no? ang ilang din sa'yo na naglabay na red. No. Ayaw pag binuang pearl. Ikaw, 14. Ano tayong gawangan? Ay, talaga yung binuang. Oh, 3. Wow! Pila to Medyo sakit siya. 2 over 6. Last to pa ganito, magkita tapos last one eh. Nakapiyo ko gahan. Ay, magpura. Hindi na ako maglabay na. Kita, mga ta siya sa problem solving. Malamisan yung Melissa yan. Uy, ikaw bara. Gilabay niya. Sige, Hindi naman naman ang gilabay ni Ikon. Nya akong gi-reverse. Go. Uy, Sakto si, man. si Ivy mo naglabay ng Oo. plus 2. So ako yung magbunot. Oh, yan, ni-reverse lagi ka. Huwag yung mabukuan. Ito. Oh, ikaw mo ng plus 2. Hala, dili. Uy, ang kinigay, skip manitanan. As, igabay man skip manitanan. So, kung balik Balik ko na. Sige. You sheltered me from harm, kept me warm, kept me warm. You gave my life to me, set me free, set me free. The finest years I ever knew were all the years I had with you.